Yo siempre creí que el amor era un refugio blindado contra el mundo. Un altar donde los secretos se disuelven en votos eternos. Hasta que, en el día de mi boda con Iván, mis 3 hermanos trillizos irrumpieron con esa canción prohibida, la que solo yo conocía, y destrozaron no solo la ceremonia, sino el frágil castillo de mentiras que había construido sobre mi propia piel. Aquellas notas que yo había susurrado en la oscuridad de mi juventud para exorcizar un fantasma, se convirtieron en un grito público que me dejó desnudo, sangrando ante los ojos de todos, familia, amigos, y el hombre que juraba amarme por encima de todo. ¿Cómo se atreve el pasado a colarse en el presente con tal crueldad? Recordándonos que el amor gay en esta tierra manchega no es un cuento de hadas, sino una batalla donde cada victoria cuesta un pedazo de alma. Me llamo José. Tengo 34 años. Y vivo en Ciudad Real. Esa ciudad de castillos medievales y viñedos interminables que parece sacada de un sueño andaluz, pero que en realidad es un laberinto de prejuicios envueltos en sonrisas corteses. Crecí en un barrio obrero al sur de la ciudad, donde el sol quema la piel en verano y el viento del Quijote trae ecos de machismo ancestral. Mi familia era el epítome de lo manchego, mi padre, un mecánico de manos callosas que hablaba más con motores que con palabras, mi madre, una costurera devota que rezaba el rosario como si Dios pudiera remendar las grietas de nuestra casa. Y luego estaban ellos, mis hermanos trillizos, Miguel, Antonio y Luis, idénticos hasta en sus sonrisas torcidas, nacidos 10 minutos antes que yo, como si el destino hubiera decidido que siempre me pisarían los talones. Éramos 4 chicos en una casa de 3 habitaciones, criados a base de tortilla de patatas y lecciones implícitas de hombría. Un hombre de verdad no llora. José, un hombre de verdad conquista. Desde niño supe que era diferente. Mientras mis hermanos jugaban al fútbol en la Plaza Mayor, yo me escabullí a la biblioteca municipal, devorando novelas de amor prohibido que escondía bajo el colchón. Mi secreto empezó a brotar a los 17. En un verano asfixiante de 2008. Cuando conocí a Raúl. Él era el chico nuevo del instituto, con ojos verdes como los olivares de Valdepeñas y una risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Nos encontramos en una fiesta de la vendimia, entre barriles de vino tinto y guitarrazos flamencos. Bailamos. O al menos lo intentamos. Torpes como cachorros. Y esa noche, bajo las estrellas que salpican el cielo de la Mancha como confeti olvidado, nos besamos por primera vez. Fue un beso que sabía a vino y a libertad robada. Un beso que me hizo entender por qué algunos poetas llaman al amor un incendio. Raúl y yo fuimos inseparables durante 2 años. Vivíamos en las sombras, citas en el parque de la Alameda, donde los sauces llorones nos cubrían como un velo, noches en su piso compartido, susurrando promesas mientras el reloj de la catedral daba las horas muertas. Pero Ciudad Real no era Barcelona ni Madrid, aquí. El amor gay era un susurro que podía convertirse en chisme letal. Mi familia lo sospechaba, pero no preguntaba. Mis hermanos, con su camaradería ruda, me pinchaban con bromas. José, ¿todavía no has pillado a ninguna? Eres un marica si no lo haces pronto. Reía, pero cada palabra era una astilla en el pecho. Raúl, por su parte, cargaba con su propio peso, un padre ultracatólico que lo había echado de casa a los 16 por esas inclinaciones del demonio. Escribí esa canción para él, en una noche de tormenta cuando el trueno retumbaba como un juicio divino. Era un bolero crudo, con acordes de guitarra que yo rasgueaba en mi vieja acústica heredada de mi abuelo.
En las venas del olivo. Tu sangre y la mía se funden en secreto, bajo la luna manchega. Amamos lo que el mundo quema. Palabras que nacieron de nuestras caricias robadas. De las promesas de huir a la costa. De un futuro donde no tuviéramos que escondernos. Se la canté solo a él. En la quietud de su habitación. Mientras la lluvia azotaba las persianas. Fue nuestro himno privado. Un juramento sellado en notas y suspiros. Pero el destino. Ese cabrón impredecible. Nos lo arrebató todo. Una tarde de octubre. Raúl no vino a nuestra cita en el Paseo del Prado. Encontré su cuerpo colgando del techo de su piso. Una nota garabateada en la mesa: no puedo más con esta cárcel. Su padre lo había descubierto. Había gritado versos bíblicos hasta que Raúl se quebró. Yo llegué tarde, solo pude sostener su mano fría y jurar. En silencio. Que su memoria no se evaporaría. Enterré esa canción con él. La guardé como un talismán en lo más hondo de mi alma. Prometiéndome nunca más amar tan intensamente. Nunca más arriesgarme a perder. Pasaron los años. Me mudé a un apartamento modesto en el centro. Cerca de la plaza de toros. Donde el bullicio de las ferias me recordaba que la vida sigue. Aunque cojeando. Trabajé como profesor de literatura en un instituto local. Enseñando a chavales que me miraban con ojos curiosos. Preguntándose por qué sus poemas favoritos hablaban de amores imposibles. Mis hermanos se casaron uno tras otro, Miguel con una enfermera de Tomelloso. Antonio con una maestra de Daimiel. Luis con una abogada que lo mantenía a raya. Ellos engendraron hijos. Compraron casas con jardín. ¿Y yo? Yo fingía estar bien. Salía con hombres en apps discretas. Pero nada duraba. El fantasma de Raúl me perseguía en cada abrazo. Susurrando que el amor era una trampa. Entonces llegó Iván. Lo conocí en una manifestación del orgullo en Toledo. A solo 1 hora en tren. Pero lo suficiente para sentir que el mundo se expandía. Él era de Albacete. Un arquitecto de 32 años con manos precisas y una sonrisa que iluminaba como el sol de mediodía. Hablamos horas sobre Gaudí y Lorca. Sobre cómo el amor queer podía reconstruir ciudades enteras. Nuestra primera cita fue en un bar de tapas en Ciudad Real. Compartiendo jamón ibérico y confidencias. No busco dramas. José. Me dijo. Rozando mi rodilla bajo la mesa. Solo quiero construir algo sólido. Y por primera vez en años. Creí que era posible. Nos mudamos juntos 6 meses después. A un piso con balcón que daba a los campos de vides. Iván era mi ancla, cocinaba paella los domingos. Me arrastraba a rutas de senderismo por el Tablas de Daimiel. Y por las noches. Me hacía olvidar el peso del pasado con besos que sabían a futuro. Mis hermanos lo aceptaron a regañadientes al principio. Bueno. Si te hace feliz. Cuñado. Pero con el tiempo. Las bromas se volvieron cariñosas. Planeamos la boda en secreto. Una ceremonia íntima en la iglesia de San Pedro. Con solo 50 invitados, amigos del trabajo. Tíos lejanos. Y por supuesto. Los trillizos. Que prometieron ser los padrinos. Va a ser épico. Hermano. Dijo Miguel. Dándome una palmada en la espalda que dolía un poco menos que antes. Pero bajo esa fachada de normalidad. La vi KCH ambullía. Cada vez que Iván hablaba de nuestra familia. Sentía un nudo en la garganta. No le había contado sobre Raúl.
Sobre la canción. Sobre cómo una parte de mí seguía enterrada en ese piso de octubre. Temía que me viera roto. Que el peso de mi duelo lo ahuyentara. En las noches de insomnio. Me levantaba y tocaba la guitarra en el balcón, tarareando fragmentos mudos de aquella melodía. Pero nunca la completa. Mis hermanos lo notaban, en las cenas familiares. Antonio me lanzaba miradas, ¿todo bien? ¿José? Pareces un fantasma. Yo sonreía. Cambiaba de tema. Y bebía más vino de lo debido. La presión crecía como una tormenta en el horizonte manchego. Mi madre. Con su rosario cada vez más apretado en las manos. Susurraba oraciones por la salvación de tu alma. Mi padre gruñía sobre esas modas modernas cuando veía la tele. Y los trillizos. Con su lealtad fraternal que rayaba en la posesividad. Me acorralaban en momentos inesperados. José. ¿Estás seguro de esto? Iván es majo. Pero. ¿Y si te hace daño? Preguntaba Luis. Mientras jugábamos al dominó en la taberna del barrio. Ellos sabían de Raúl y habían estado en el funeral. Me habían consolado con abrazos torpes. Pero yo les había hecho jurar silencio. Es mi pasado. Les dije. Déjenlo allí. Sin embargo, el silencio era un veneno lento. En las semanas previas a la boda, los ensayos de la ceremonia se convirtieron en un ritual de contención. Iván, radiante en su traje a medida, practicaba los votos con una pasión que me partía el corazón. Te elijo a ti, José. En las tormentas y en las vendimias. Repetía. Y yo asentía. Pero por dentro, la culpa me roía. ¿Merecía él un amor a medias? ¿O era yo el que no merecía ser amado entero? Las noches antes del gran día. Soñaba con Raúl, su risa. Su nota de despedida. Y esa canción que flotaba como un eco acusador. Despertaba sudando. Con Iván a mi lado. Y me prometía, hoy lo supero. Hoy empiezo de cero. Pero el destino. Como siempre en esta tierra de molinos y quimeras. Tenía otros planes. El día de la boda amaneció perfecto. Como si la mancha hubiera conspirado para bendecirnos. El sol se derramaba sobre los tejados de tejas rojas de Ciudad Real, tiñendo el aire de un oro líquido que hacía que hasta los grafitis en las paredes parecieran arte. Me desperté en el Hotel Boutique cerca de la Puerta de Toledo, con el aroma a jazmín del jardín filtrándose por la ventana. Iván ya se había ido al salón con sus amigos para vestirse, y yo. Solo en la suite. Me miré en el espejo, ojeras leves. Pero una sonrisa que, por primera vez en meses, llegaba a los ojos. Hoy eres libre. Me dije, ajustando la corbata azul cobalto que hacía juego con los ojos de Iván. La iglesia de San Pedro era un prodigio gótico en miniatura, con arcos que se elevaban como plegarias petrificadas y vitrales que fragmentaban la luz en mosaicos de color. Los invitados llegaban en oleadas, mis colegas del instituto, con ramos de lavanda silvestre, los amigos de Iván de Albacete, charlando animadamente sobre diseños sostenibles, y mi familia. Un bloque compacto de camisas planchadas y perfumes fuertes. Mi madre me abrazó en la entrada, su crucifijo presionando contra mi pecho como una advertencia. Hijo. Que Dios te guíe, murmuró. Y en sus ojos vi el conflicto, amor maternal contra fe inquebrantable. Mi padre. A su lado. Solo asintió. Pero fue suficiente,
En su gesto seco había una tregua. Los trillizos estaban radiantes. Idénticos en sus trajes grises perla. Con corbatas del mismo tono que la mía. Miguel. El mayor por minutos. Me dio una palmada en el hombro, pareces un príncipe. José. Iván tiene suerte. Antonio y Luis rieron. Pero había algo en sus miradas. Un brillo fugaz que atribuía los nervios. Ellos serían los que me entregarían al altar. Un gesto simbólico que Iván había insistido, tus hermanos representan tu raíz. Amor. No sabía entonces que esas raíces estaban a punto de enredarse en mi cuello. La ceremonia comenzó al mediodía. Con el órgano entonando un himno nupcial que resonaba como un pulso vivo. Caminé por el pasillo central. El suelo de piedra fría bajo mis zapatos nuevos. Flanqueado por bancos llenos de rostros expectantes. Al final. Iván esperaba. Su silueta recortada contra el altar dorado. Con una expresión de pura devoción que me aceleró el corazón. Nos tomamos de las manos. Y el sacerdote, un hombre progresista de la diócesis que había oficiado bodas queer antes, comenzó los votos. En el nombre del amor que une. No divide. Su voz grave tejiendo un tapiz de esperanza. Todo fluía como un río manso, lecturas de Lorca sobre amores feroces. Risas contenidas cuando un sobrino dejó caer un anillo de prueba. El intercambio de alianzas que pesaban como promesas eternas. Iván deslizó la suya en mi dedo con un te amo. José. ¿Por entero? Y yo respondí. La voz temblorosa pero firme, y yo a ti. En cada vendimia de nuestra vida. El sacerdote sonrió. Alzando las manos para la bendición final. Fue entonces cuando las puertas laterales de la iglesia se abrieron con un crujido dramático. Y el mundo se inclinó. Mis hermanos entraron. No como invitados. Sino como invasores. Llevaban micrófonos inalámbricos en las solapas. Y detrás de ellos. Un trío de músicos con guitarra. Cajón y violín. La congregación murmuró. Confundida, Iván frunció el ceño. Pero yo. Yo reconocí el terror antes de que empezara. Hermanos y amigos. Anunció Miguel. Su voz amplificada retumbando en las bóvedas. Antes de sellar esta unión. Queremos regalar a José algo especial. Una canción que él escribió hace años. Para honrar su camino. Para que todos sepan de dónde viene su fuerza. El corazón me martilleó como un tambor de Semana Santa. ¿Qué coño? Susurró Iván. Apretando mi mano. Intenté soltarme. Avanzar hacia ellos. Pero mis piernas eran plomo. Antonio afinó la guitarra con un rasgueo familiar. Ese acorde inicial que había inventado en la noche de la tormenta. Luis. Con su voz de barítono. Inició la melodía, en las venas del olivo. Tu sangre y la mía se funden en secreto. El violín lloró las notas siguientes. Y Miguel se unió. Sus tres voces entrelazándose en una armonía que era a la vez hermosa y asesina. La canción fluía. Implacable. Pintando imágenes que solo yo conocía, el beso bajo las estrellas. Las promesas en la oscuridad. El sabor amargo del adiós. Cada verso era un cuchillo, bajo la luna manchega. Amamos lo que el mundo quema, tu sombra en mi piel. Un fuego que no apaga el alba. La congregación estaba hipnotizada. Algunos con lágrimas. Otros aplaudiendo tímidamente. Creyendo que era un tributo romántico. Iván me miró. Pálido, ¿de qué va esto?
¿José? ¿Quién es tú, en esa letra? Pero yo no podía hablar, el pasado se materializaba ante mí. Vivo en las gargantas de mis hermanos, traicionándome en el altar. Ellos habían encontrado la partitura en mi viejo baúl. Semanas atrás. Durante una mudanza que les pedí ayuda. Es solo un borrador. Les supliqué entonces. Pero su curiosidad fraternal era un monstruo insaciable. Esto es oro. José. Insistió Antonio. La cantaremos en la boda. Para que Iván vea el poeta que amamos. Les rogué que no. Que era privada. Que invocaba a un muerto. Pero los trillizos, en su afán por celebrar, ignoraron mi súplica. Ahora, mientras las notas culminaban en un crescendo desgarrador y si el destino nos parte, en el olivo renaceré por ti. Vi el daño desplegarse. El sacerdote carraspeó. Incómodo, mi madre se santiguó. Sus labios moviéndose en una oración silenciosa. Mi padre se levantó a medias. Como si quisiera detenerlos. Pero se hundió de nuevo. Derrotado. Iván soltó mi mano. No con ira. Sino con una decepción que dolía más. ¿Por qué no me lo contaste? ¿Qué más escondes? La canción terminó en un aplauso tibio. Y mis hermanos se acercaron. Radiantes de orgullo falso. Sorpresa. Hermano. Exclamó Luis. Abrazándome. Me zafé. El traje empapado en sudor. Y salí corriendo por el pasillo. El eco de las notas persiguiéndome como fantasmas. Fuera. En la plaza soleada. El aire era un bálsamo traicionero. Me apoyé en una columna. Jadeando. Mientras los invitados salían en tropel. Murmurando. ¡Qué bonito! Decían algunos, demasiado dramático. Otros. Iván me alcanzó. Su rostro una máscara de confusión. José. Háblame. ¿Quién era él? ¿Por qué esa canción en nuestro día? Intenté explicarlo, Raúl. El suicidio. El duelo que me había comido vivo. Pero las palabras se atoraron en la garganta. Ahogadas por la vergüenza. Mis hermanos llegaron entonces. Eufóricos, fue un éxito. ¿Verdad que sí? Les grité. Por primera vez en mi vida, idiotas. Habéis matado lo único puro que tenía. La boda se canceló. No con fanfarria. Sino con un silencio asfixiante. Regresamos al hotel en taxis separados. El vestido de novia de Iván metafórico. Pero igual de arrugado, colgando en el armario. Esa noche. Solo en la suite. Saqué la guitarra y toqué la canción completa. Por primera vez en años. Las notas sangraban. Y con ellas. Las lágrimas que había reprimido. El pasado no era un secreto, era una herida abierta. Y mis hermanos. En su amor ciego. La habían reabierto de par en par. Pero el verdadero abismo empezaba ahora. Al día siguiente. Las llamadas empezaron, mi madre llorando por el escándalo. Mi padre callando como un muro. Y los trillizos. Arrepentidos pero defensivos. Solo queríamos ayudarte a cerrar el capítulo. Dijo Miguel por teléfono. Cerrar. ¿Decían? Como si el duelo fuera un cajón que se tranca con una canción. Iván se quedó unos días. Durmiendo en el sofá.
hablando en susurros sobre confianza rota. Te amo. Pero necesito saberlo todo. No más sombras. Y yo. Por primera vez. Empecé a desenterrar las noches de insomnio. Las citas fallidas. El miedo a que el amor me destruyera de nuevo. Pero cada confesión era un paso hacia el vacío. Porque ¿qué pasa cuando el hombre que amas ve no al héroe de la boda, sino al superviviente magullado? Ciudad Real. Con su sol implacable. Parecía burlarse, las calles empedradas donde Raúl y yo habíamos caminado ahora eran recordatorios. Los olivares susurraban versos prohibidos. Me perdí en paseos solitarios por el Guadiana. El río que serpentea como un secreto mal guardado. Preguntándome si alguna vez podría amar sin arrastrar cadenas. Los días siguientes a la boda fallida se convirtieron en un limbo gris. Un entreacto donde el tiempo se estiraba como chicle viejo. Iván y yo nos movíamos por el piso como espectros, él diseñando planos en su tableta. Yo corrigiendo exámenes con bolígrafo que se clavaba en el papel. Hablábamos poco. Pero cuando lo hacíamos, era con la crudeza de quien desentraña una herida fresca. No es solo la canción. José. Me dijo una noche. Mientras cenábamos ensalada de tomate y queso manchego que sabía a cartón. Es que me hace sentir. Secundario. Como si fueras un libro a medio leer. Sus palabras me atravesaron. Porque en el fondo. Sabía que tenía razón. Raúl no era un capítulo cerrado, era el prólogo que teñía cada página posterior de tinta invisible. Decidí contárselo todo. No en arrebatos, sino en fragmentos medidos. Como quien administra veneno para no morir de golpe. Empecé por el principio, el instituto. La vendimia de 2008. El beso que me abrió los ojos al deseo. Le describí a Raúl con detalles que dolían revivir su cicatriz en la ceja de un accidente infantil. La forma en que tarareaba fados portugueses cuando estaba nervioso. Y como nuestro amor era un baile precario en las sombras de Ciudad Real. Aquí no hay desfiles del orgullo como en Madrid. Le expliqué. Es callar o ser el chisme del barrio. Iván escuchaba. Asintiendo. Pero vi el destello de celos en sus ojos. No posesivos, sino heridos, ¿y la canción? ¿Era solo para él? Sí. Admití. Y el peso de esa sí me hundió en el sofá. Le canté fragmentos. Mi voz ronca por el desuso. Y por primera vez, vi lágrimas en sus mejillas. No de rabia, sino de empatía. Pobre chaval, murmuró. ¿Y tú? Cargando eso solo. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Porque el miedo. Le confesé. Miedo a que me vieras como un paquete dañado. Miedo a que el fantasma de Raúl nos separara antes de empezar. Esa noche. Dormimos abrazados por primera vez en días. Pero el abrazo era frágil. Como un puente sobre un abismo. Mis hermanos. Mientras tanto, se convirtieron en el elefante en la habitación o mejor. 3 elefantes idénticos pisoteando los cristales rotos. Llamaban a diario. Un coro de voces superpuestas en el altavoz. José. Perdónanos. Tíos. Pensábamos que era un regalo. Miguel. Siempre el líder. Asumía la culpa, fue idea mía. Quería que la boda fuera inolvidable. Antonio y Luis balbuceaban excusas, no sabíamos que dolería tanto. Les grité al principio. Descargando la rabia acumulada,
¿Cómo no lo visteis? Era mi duelo. No un temita para el karaoke familiar. Pero la ira se agotó rápido, dejando un vacío de tristeza. Ellos eran mi sangre. Los que me habían defendido de bullies en la escuela. Los que me prestaban la moto para citas secretas. ¿Cómo odiarlos cuando su error nacía de un amor torpe? ¿De esa masculinidad manchega que confunde vulnerabilidad con debilidad? Organizamos una reunión en la taberna de mi infancia. Un antro con mesas de madera astillada y fotos de toreros en las paredes. Llegaron los tres, oliendo a colonia barata y arrepentimiento. Y pedimos una jarra de vino de Airén para lubricar las palabras. Mira. Empecé, girando el vaso entre mis dedos. Esa canción no era poesía inocente. Era mi forma de decir adiós a Raúl. De enterrarlo sin un funeral digno. Les conté detalles que nunca habían sabido, la nota de suicidio. El sabor metálico de las lágrimas en el velatorio. Cómo había vendido la guitarra por meses para pagar el entierro. Sus rostros, idénticos en su palidez, se contrajeron en máscaras de culpa. Luis, el más sensible, sollozó abiertamente, joder. José. Si hubiéramos sabido. Pero Miguel, terco como un toro, contraatacó, pero tenías que soltarlo. Guardarlo te estaba comiendo vivo. La boda era el momento. Ahí estaba el meollo, su idea de ayuda era imponer cierre. Como si el duelo fuera un trámite administrativo. Discutimos horas. El vino volviéndose agrio en la lengua. Hasta que Antonio, el mediador eterno, propuso, hagamos algo por Raúl. Un homenaje real. No este desastre. La idea prendió como yesca seca. Decidimos plantar un olivo en el cementerio municipal. Un gesto simbólico inspirado en la canción. Y grabar un mensaje para la familia de Raúl, que aún vivía en las afueras. No borraría el dolor, pero quizás aligerara el peso. Mientras, la relación con Iván entraba en una danza precaria de reconciliación. Salíamos a caminar por los senderos del Parque Natural, donde las cigüeñas anidaban en torres medievales. Hablando de todo y nada. Él compartió sus propias cicatrices, un ex que lo había engañado con su mejor amigo, dejando en él una desconfianza hacia la lealtad queer. Somos supervivientes. José, dijo una tarde, mientras el sol se ponía en un incendio naranja. Pero sobrevivir no basta, hay que vivir. Intentamos terapia de pareja con una psicóloga en Puerto Llano. Sesiones donde desmenuzábamos el trauma como cebollas. Capa a capa. Llorando por el picor. Progresamos, risas recuperadas en la cocina. Sexo que volvía a ser exploración en vez de consuelo. Pero la Vica CH no se disipaba, mutaba. En el instituto. Los rumores llegaron como viento racheado, el profe gay que canceló su boda por un drama musical. Los alumnos. Curiosos como zorros. Me pinchaban en clase, ¿es verdad lo de la canción? ¿Señor? Respondía con humor manchego, la vida es un bolero. Chavales, a veces bailas. A veces tropiezas. Pero por dentro. La exposición me carcomía. Ciudad Real. Con su fachada de hospitalidad. Era un pueblo disfrazado, chismes en el mercado de abastos. Miradas en la plaza mayor. Mi madre, presionada por vecinas devotas, me llamó una noche, hijo. ¿Por qué no lo dejaste atrás? Ahora todos hablan. Su voz era un lamento.
No juicio. Pero dolía igual. Mamá. El amor no se deja atrás como un abrigo viejo. Repliqué. Se lleva en las venas. Los trillizos. Redimiéndose a su modo. Se volvieron aliados inesperados. Ayudaron con el olivo, Miguel cavó el hoyo con sus manos de albañil. Antonio leyó un poema de Machado. Luis grabó el mensaje en su móvil. Plantamos el árbol al atardecer. Las raíces hundiéndose en la tierra arcillosa como venas nuevas. ¿Por Raúl? Dijimos al unísono. Y por un instante. Sentí que el círculo se cerraba un poco. Iván estuvo allí. Su mano en mi hombro. Susurrando, estoy orgulloso de ti. Pero en el viaje de vuelta. En el coche abarrotado de herramientas y silencio. Una grieta nueva apareció, ¿y si no puedo olvidar del todo? Le pregunté a Iván. Él apretó el volante, entonces aprendemos a llevarlo juntos. ¿O no? La de Enen crecía. Un volcán dormido bajo la piel. Soñaba con la boda, el altar. La canción. Pero ahora Raúl estaba allí. No como fantasma. Sino como invitado. Sonriendo con reproche. Despertaba con el pecho oprimido. Y las mañanas se volvían batallas para no cancelar todo de nuevo. Mis hermanos notaban mi fragilidad. Y en sus visitas semanales. Traían paellas caseras y chistes malos. Pero también preguntas punzantes, ¿vais a intentarlo de nuevo? ¿Otra boda? Dudaba. Porque el amor, en su forma más cruda, exigía no solo coraje, sino una rendición que me aterrorizaba. Una noche, solo en el balcón, saqué la guitarra y compuse versos nuevos. No para exorcizar, sino para integrar, en las venas del olivo. No uno, sino dos sangres se funden, el pasado no quema. Ilumina el camino. Era un borrador. Pero prometedor. Sin embargo, el verdadero turning point acechaba. No en sueños, sino en una carta que llegó por correo. Con matasello de Albacete. La carta llegó un martes por la mañana. Envuelta en un sobre amarillento que olía a tinta vieja y a secretos rancios. Estaba dirigida a mí. Con una caligrafía temblorosa que reconocí al instante, la de la madre de Raúl. La abrí en la cocina. Con el café humeando olvidado en la encimera. Y las palabras me golpearon como un mazazo manchego. Querido José. He oído de tu boda interrumpida. Mi hijo te amaba tanto. Y yo. Ciega por fe. Lo empujé al abismo. Adjunto la partitura que él guardaba. La que tú le diste. Perdóname. Si puedes. Para que tu nuevo capítulo no lleve mi sombra. Dentro. La hoja arrugada, mi letra de bolero. Anotada con las correcciones de Raúl. T tachado por nos. Un acorde suavizado en el puente. Lágrimas salpicaron el papel. Borrando una nota. Y en ese instante. El suelo se abrió bajo mis pies. No era solo duelo revivido, era confrontación con la culpa compartida. ¿Perdonar? ¿A ella? ¿Qué había invocado demonios bíblicos? ¿A mí mismo? ¿Por no haber luchado más? Corrí al baño y vomité. El cuerpo expulsando lo que el alma no podía digerir. Iván me encontró allí. Arrodillado en baldosas frías. Y sin preguntas. Me abrazó hasta que el temblor cesó. Le mostré la carta.
Y su rostro se endureció no en ira, sino en determinación. Vamos a verla, dijo. Cierra esto de una vez. Resistí al principio, es reabrir la herida. Pero él insistió, la herida abierta infecta todo. José, incluido nosotros. Así que condujimos a Albacete esa tarde. El paisaje de viñedos desfilar como un rosario de culpas. La casa de la madre de Raúl era un chalet modesto en las afueras, con jardín de romeros secos y una Virgen de Lourdes en el porche. Ella abrió la puerta con ojos hundidos, el pelo gris recogido en un moño que parecía un sudario. José, susurró. Y nos invitó a pasar con manos temblorosas. El salón era un museo de arrepentimiento, fotos de Raúl niño en las paredes. Un rosario sobre la tele. ¿Y en la mesa? Una caja de cartón con reliquias. Hablamos horas. Un torrente contenido, ella confesó las noches de rezos furiosos. Las llamadas al cura local pidiendo exorcismos, yo. Las súplicas ignoradas. El silencio cómplice de una sociedad que mira para otro lado. Lo vi en sus ojos. Tu amor, dijo ella, tocando la partitura. Y lo destruí por miedo al que dirán en misa. Lágrimas mutuas. Un abrazo que olía a alcanfor y a cierre tardío. Iván. Testigo silencioso. Apretó mi mano bajo la mesa. Salimos al atardecer. Con la partitura en mi bolsillo y una promesa, escribirle mensualmente. No para perdonar del todo, sino para sanar en tándem. En el coche de vuelta. El sol poniente pintaba el cielo de rojo expiatorio. Y por primera vez, sentí que Raúl no era un peso, sino un faro. Pero el turning point no terminó allí, reverberó en olas. De vuelta en Ciudad Real. Mis hermanos se enteraron de la visita, nada se guarda en esta tierra de oídos atentos y exigieron detalles. Reunidos en mi piso. Con cervezas Mao abiertas. Les mostré la carta. Sus rostros. Espejos de mi dolor. Se quebraron. Joder. José. ¿Por qué no nos dijiste de ella? Gimió Antonio. Porque erais parte del silencio. Respondí crudo. Vuestra sorpresa fue el último clavo. Miguel. Siempre el fuerte. Admitió, somos unos pringados. Pensábamos que cantar curaba. Como en las películas. Rimos amargamente. ¿Y en esa risa? Nació un pacto, terapia familiar. No solo para mí, sino para desentrañar el machismo que nos había moldeado. La verdadera quiebra vino con Iván. Semanas después. Habíamos planeado una segunda luna de miel en las cuevas de Villanueva de la Concepción. Un escape romántico para recomponer. Pero en la cueva. Entre estalactitas que goteaban como lágrimas eternas. Él se sinceró, te amo. Pero esa canción. Me hace dudar si soy tu segundo plato. Sus palabras fueron un terremoto, no acusación. Sino miedo expuesto. Me quedé mudo. El eco de las gotas amplificando mi silencio. ¿Era eso cierto? Amaba a Iván por él. O por llenar el hueco de Raúl. La duda me paralizó. Y en el hotel esa noche. Dormimos espalda con espalda. El abismo entre nosotros más ancho que el Guadiana. Regresé a Ciudad Real solo. Pretextando trabajo. Pero en realidad huyendo de mí. Paseé por las calles vacías a medianoche.
el ayuntamiento iluminado como un juez impasible. Y me senté en el banco donde Raúl y yo nos besamos por última vez. Allí. Bajo una farola titilante. El dolor me alcanzó el fondo, no era solo pérdida. Sino la soledad de amar en secreto. De ser gay en un lugar donde el orgullo es un susurro. Lloré hasta el amanecer. No con sollozos. Sino con un gemido gutural que liberaba años de contención. Chocó ahí, no en la boda. Sino en esa quietud. Donde entendí que sanar no era olvidar. Sino integrar. Y que mi amor por Iván pendía de un hilo que yo mismo había debilitado. Llamé a mis hermanos al alba. Voz ronca, necesitóos. Venid. Llegaron en pijama. Con termos de café. Y nos sentamos en el suelo del salón. Hablando sin filtros. Iván se va si no lucho. Confesé. Y no sé si puedo. Luis. El poeta del trío. Dijo, el amor no es perfecto. José. Es jodido. Como nosotros. Planeamos una intervención, visitar a Iván en Albacete. No como familia invasora. Sino como testigos de mi vulnerabilidad. Pero en el fondo. Sabía que el clímax se acercaba. No en palabras. Sino en una elección que me rompería o me forjaría. La ciudad. Con su viento seco. Parecía contener la respiración. Esperando mi rendición. El viaje a Albacete fue un calvario en coche viejo. Con los trillizos apiñados en el asiento trasero como sardinas en lata. Canturreando jotas manchegas para disipar la tensión. Yo conducía. Las manos blancas en el volante. El corazón latiendo al ritmo de un tambor de procesión. Habíamos llamado a Iván esa mañana, vamos a hablar. En persona. No huyas. Su voz al teléfono era un hilo tenso, está bien. Pero no prometo nada. Sus palabras me cortaron. Recordándome que el amor. En su clímax. No pide permiso para herir. Llegamos al atardecer. El sol derritiéndose en los horizontes de campos de amapolas. El piso de Iván era un oasis moderno, paredes blancas con maquetas de puentes imposibles. Plantas colgantes que filtraban la luz como velos. Nos recibió en vaqueros y camiseta. El rostro demacrado por noches en vela. Pero con esa dignidad arquitectónica que me enamoró. Pasad. Dijo. Señalando el salón. Nos sentamos en círculo. Como en una terapia grupal improvisada. El aire cargado de olores a café quemado y a final inminente. Empecé yo. Las palabras saliendo como un río desbordado, Iván. Esa canción no era un secreto para traicionarte. Era mi armadura rota. La que me impedía darte todo. Le hablé de la noche en la cueva. De cómo su duda había sido el espejo de la mía. De cómo Raúl no era rival. Sino lección. Te amo por tu forma de ver el mundo en líneas rectas y curvas. Por cómo me haces creer en estructuras que duran. Lágrimas rodaron. Mías y suyas. Y entonces los trillizos intervinieron. No como coro. Sino como confesores. Miguel. El estoico. Se inclinó, somos unos cabrones. Iván. Interrumpimos tu día por ayudar. Pero herimos al hombre que ambos queremos. Antonio añadió. Voz quebrada, José nos pidió silencio. Y lo rompimos porque no entendíamos el duelo. Creíamos que cantar era curar. Pero era profanar.
Luis. Con su sensibilidad cruda. Sacó su móvil y reprodujo un audio grabado, una versión acústica de la canción. No como himno nupcial, sino como elegía. Con versos nuevos que yo había añadido, en las venas del olivo. El pasado se une al presente, no quema. Teje el amor que perdura. Lo escuchamos en silencio. Las notas flotando como humo. Y vi en los ojos de Iván un quiebre, no perdón inmediato, sino comprensión. ¿Por qué ahora?, preguntó él. Voz ronca. Porque el clímax de esta mierda es elegir. Respondí. Elijo contarte todo. Sin sombras. Elijo pelear por nosotros. No huir como con Raúl. Me arrodillé entonces. No en súplica dramática, sino en honestidad desnuda. Cásate conmigo, Iván. No en una iglesia, sino en un olivo. Con testigos que sepan mis grietas. Si me quieres aún. El silencio se estiró. Eterno como una pausa en un bolero. Y entonces él se levantó. Me tendió la mano, sí. Pero en mis términos, terapia continua. Honestidad brutal. Y una promesa de que los secretos mueren hoy. Los abrazos que siguieron fueron un torbellino, trillizos aplaudiendo como en una final de fútbol. Risas mezcladas con sollozos. Una botella de vino a Berchale para brindar por segundas oportunidades. No fue un final hollywoodense, fue real. Guy Gog. Con Iván admitiendo, me asusté porque te vi vulnerable. Y el miedo me paralizó. Hablamos hasta la medianoche. Deshilachando miedos como ovillos de lana, su pavor a ser el rebote. Mi terror a perder otro amor. Los hermanos. Redimidos en parte. Prometieron, seremos los tíos que escuchan. No los que cantan sin pedir permiso. Regresamos a Ciudad Real al amanecer. El coche lleno de planes, una ceremonia civil en el olivar que plantamos. Solo 20 invitados. Votos escritos a mano. Pero el clímax no era solo unión, era ruptura con el pasado. Al día siguiente. Llamé a mi madre y padre. Voz firme, necesito que vengáis a la nueva boda. No por show, sino por mí. Aceptadme entero. O no vengáis. Mi padre tardó en responder. Su gruñido habitual roto, hijo. Lo intentaré. Mi madre lloró. Pero fue un llanto de alivio, Dios perdona. José. Y yo también. La ciudad pareció exhalar conmigo. En el instituto. Conté la historia a mis alumnos. No como chisme, sino como lección, el amor queer es drama. Pero también resiliencia. Escribid sobre vuestros fantasmas, libéralos. Sus ensayos llegaron como catarsis colectiva. Recordándome por qué enseñaba. Iván y yo remodelamos el piso, tiramos muebles viejos. Pintamos paredes de azul esperanza. Y en el balcón. Colgué la partitura enmarcada. No como reliquia, sino como puente. Sin embargo, el Cao Trao trajo ecos, los trillizos. En su euforia. Organizaron una fiesta de compromiso sorpresa en la taberna. Pero esta vez pidieron permiso. Fue caótica, vino derramado. Jotas bailadas. Pero liberadora. Bailé con Iván bajo luces tenues. Susurrando, esto es nuestro clímax. Amor. El río, el mejor. Sin canciones prohibidas. Pero en la quietud posterior.
Supe que el verdadero pico era interno, rechazar el silencio impuesto. Decir, soy gay. Herido. Pero entero ante el espejo. Ciudad Real. Con sus castillos inexpugnables. Ya no me aprisionaba, era escenario de mi renacimiento. La segunda boda fue un susurro en el viento de la Mancha. No un estruendo. La celebramos 3 meses después. En el olivar del cementerio. Bajo un cielo de septiembre que prometía lluvias tardías. El olivo de Raúl. Ya con brotes verdes. Presidía como un patriarca silencioso. 20 invitados, Iván y yo en camisas blancas arremangadas. Los trillizos de padrinos con corbatas flojas. Mi madre con un rosario discreto en el bolsillo. Mi padre tieso pero presente. Amigos del alma con cámaras desechables. No hubo sacerdote, un amigo notario leyó los votos. Su voz cálida como el vino joven. Nos juramos promesas crudas, te elijo en las grietas y en las vendimias. Con mis sombras y tus luces. Beso sellado bajo el olivo. Aplausos suaves. Y un picnic en mantas, tortilla. Queso. Uvas maduras. Mis hermanos tocaron la guitarra, versos nuevos. No la canción vieja. Una melodía que celebraba no el pasado, sino el presente tejido. Mi madre. Al final. Me abrazó, eres mi hijo. José. Todo de ti. Mi padre murmuró un enhorabuena. Y en sus ojos vi el esfuerzo de un hombre que aprende tarde a soltar. La luna de miel fue en las playas de Cabo de Gata. Un contraste salvaje con las llanuras manchegas, mar turquesa. Acantilados que desafiaban la espuma. Allí. Iván y yo caminamos descalzos. Hablando de hijos para adopción. Quizás. De una casa con jardín en las afueras. El sexo era redescubrimiento, lento. Exploratorio. Sin fantasmas acechando. Eres mi estructura. Le dije una noche. Trazando mapas en su espalda. El río, y tú mi incendio. De vuelta. La vida se asentó en ritmos nuevos. Terapia familiar semanal, los trillizos confesando sus machismos heredados. Mi padre abriéndose sobre su juventud reprimida, yo también tuve secretos. Hijo. Mi madre se unió a un grupo de apoyo católico queer en Toledo. Volviendo con libros que compartía tímidamente. En el instituto. Organicé un taller de escritura sobre identidades. Y los chavales respondieron con furia poética. Los meses pasaron como viñedos en otoño, cosecha de risas. Poda de viejos rencores. Iván y yo compramos un piso más grande. Con balcón para la guitarra. Y plantamos un olivo en el jardín no por duelo, sino por vida. Mis hermanos visitaban con sobrinos. Enseñándoles a trepar árboles y a amar sin condiciones. Una noche. Alrededor de una fogata. Miguel dijo, la canción nos rompió. Pero nos rehizo. Asentí. Porque era verdad, el dolor había sido catalizador. No fin. Hoy. Un año después. Miro el anillo en mi dedo y no veo promesa intacta. Sino pacto forjado en fuego. Ciudad Real sigue siendo la misma, castillos. Quijotes. Prejuicios susurrados en tabernas. Pero yo soy otro, gay. Completo. Con cicatrices que cuento como medallas. A veces. Tarareo la canción vieja en solitario. No con pena. Sino con gratitud por Raúl. Que me enseñó a amar, por Iván.
que me enseñó a sostenerlo. ¿Es el amor queer un drama eterno? Sí. Pero también una epopeya donde el héroe no vence al dragón, sino que aprende a volar con alas rotas. Y en las venas de este olivo que soy, la sangre fluye libre, fundiendo pasados en un futuro que, por fin, brilla.